Daim video nag hmo kuv thaij hais tias ntuj los nag dej nyab peb tej taw vaj taw tsev ces hnub no dej tseem nyab loj zog nag hmo los thiab na. Nag hmo dej twb tuaj tsis tau txog no na, tiam sis hnub no dej xam maj tuaj txog siab npaum li ntawm no rau nej pom na, hnub no yog vas thib 4 lawm na. Dej loj tiag tiag na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd kuv coj nej mus saib rau cov ib puag ncig puag tom no. Yog li ntawd nrog kuv mus saib ua ke tau. Dej loj heev li lawm na. Txaus ntshai tiag tiag na. Nag hmo kuv thaij rau nej saib na yom, tej no dej tseem qis, tiam sis hnub no ces dej siab tiag tiag lawm. Dej ces nyab tas tej ntawm no lawm. Tej no pem ces dej li dej lawm xwb na. Yog li ntawd kuv coj nej mus saib cov uas dej nyab ib yam li peb los tseem nyab loj zog peb no ua ke tau. Cov uas nyob rau sab tom no na, thaum nag hmo kuv thaij ntawd dej twb tsis tau huam loj li no na, tiam sis hnub no dej huam loj tiag tiag lawm lawm. Hnub no ces tsis paub nyob li na. Kuv coj nej mus saib uas cov uas nyob puag sab puag tod na, dej ces ib nyab tas tej teb chaws no li na. Cov vaj kab tsib, vaj zaub, vaj ub vaj khoom noj khoom haus hauv no ces dej raug dej nyab tag li. Kuv coj nej mus saib uas qhov uas lawv nyob rau sab tom no. Nag hmo mus qhov sab tod xwb dej twb txog li yuav luag txog pob hauv caug, hnub no ces ntshe dej twb txog pob hauv caug los yog na. Ntawd mus kev tau dej txog sab rooj vag tom no lawm, dej loj qhua lawm. Lawv tom no, kuv coj nej mus saib lawv lub tsev mov thiab lub tsev loj na. Li ntawd nrog kuv mus ua ke tau na. Pom neeg ces ib mus li no, nyob rau ntawm lawv thaj chaw ntawm no, dej los loj qhua lawm, tseem loj dua nag hmo lawm thiab. Txhua leej txhua zaus yog luag, tiam sis zaum no yog peb cov kwv tij nyob pem ntawm no, los nag loj tiag tiag. Yam txaus hlub los yeej txaus hlub kawg. Tej qaib tej os yog nyob tej cooj qis qis ces twb nyab tag na. Los cov nkauj nyuj nram no ces raug dej nyab tag no, txij kiag pob hauv caug li no. Saib cav ces yeej mus tsis laib li na. Kuv coj nej mus saib lawv lub tsev mov. Tej zaum lawv lub tsev mov yuav tsis nyab txog tiam sis tej zaum dej yeej yuav tsum los txog ntawm lawv lub tsev mov me ntsis lawm. Ntaus ntses los yeej tau na, yog yam tias muaj ntses na, tiam sis tsis muaj ntses xwb. Qhov saib lawv lub tsev loj na, lawv lub tsev loj nag hmo kuv coj nej tuaj saib dej twb tsis haib npaum no, tiam sis hnub no ces dej haib tiag tiag. Plig plag plag no, dej noj ko taw tas li, tsis paub hais, tsis paub nyob li. Lawv lub tsev mov nag hmo thaij twb tsis tau muaj dej, tiam sis hnub no ces dej dej nyam nyam no, tau dhau li. Qhov rub ces rauv tsis ciaj li os. Nyaj tim mais lawv. Nag loj heev hnub no. Hnub no dej tseem loj dua nag hmo. Ib lub qwj loj loj ntawm no, nteg qe nyob kiag saum lub txhab nplej no, loj loj. Xov tooj tsis zoo, rub tsis tau nej pom yam txiv. Lawv tuaj luaj ib dej tom peb thaj chaw tom no mas, cov muaj ceem no, cov dej twb txij pob hauv caug mas tso nej saib ne. Qhov tob ces mus nram lub nkauj nyuj nrad ces, qab nkauj nyuj nrad ces ntshe txij duav lawm. Qhov no qhov siab zog. Li no rau nej saib ua ntej, ib chim yog muaj sij hawm rov thaij rau nej saib dua. Thiab kuv coj nej mus saib uas peb lub tsev uas nag hmo uas lawv dua dej na, ces hnub no ces dej dej xwb, yog lawv mus ua ke tau, mus txog mam li thaij nej saib. Txog lub tsev uas nag hmo kuv thaij ntawm no, pam neeg ntab ntab no xwb lauj. Xyov ua cas cia muab niag ntses pam neeg cia los ntab ntab li ntawm no. Zoj nag loj dhau, ntses cia tuag pw lug no. Hais tiag tiag, kuv txhom tus ntses nej saib, hais tiag tiag no nag haib dhau os. Dej nyab loj tiag tiag na, kuv coj nej los saib na. Tau ntua thooj no tiam sis tsis nqa tsab ces tuaj khib. Nrog kuv saib tus thooj ntawd, tus ntua thooj kuv hnov qhib, ib leeg qhib tau qhov rooj no ces mam li coj los rau nej saib. Dej ntag yees li hauv no nej pom xwb na. Vim yog lawv kauj tus kas pheej sab nram ub ntawd ces thaiv tag lawm ces thiaj li dej thiaj los nyab kuv tij laug lub tsev na. Nag hmo ntshe dej twb nyab txog ntua puag saum no. Qhov uas cov uas hmoov dej uas nyob rau ntawm sab mus qaum tsev no na. Dej nyab loj tiag tiag, lub txhab nplej no ces peb cov nplej tshaws tag xwb ne. Yog yam khoom sib ces ntab ntab li cov lauj kaub ntawd xwb, tsaus ntuj zog los thaij tsis pom nej saib na. Taws teeb no saib puas pom na. Taws teeb no los cov yam sib sib ces ntab ntab li ntawd xwb. Txus hlub ua luaj lawm, vim yog xyoo no lawv kauj tus kas pheej ntawd, lawv twb kauj tau ob xyoos lawm tiam sis tsaib no kuj tsis nyab tiam sis xyoo no yog xyoo nyab no. Dej loj tshaj plaws na. Yam uas tsis tau ntseeg los yeej tsis tau paub hais li thiab. Dej ces nyab tag tej no li lawm. Yog ntawd, tham lus ntau lawm yuav coj nej los saib sab nraum no, saib nws yuav tob npaum li cas. Yog li ntawd kuv yuav mus rau nej saib na. Tob khuam, txij pob hauv caug tas li. Tom lawv tom no ces nag hmo dej twb tsis tau nyab loj npaum no na, tiam sis hnub no dej nyab loj tiag tiag li lawm, tsis paub hais li lawm. Lawv ces tsis paub nyob li thiab. Tsis yog yus xwb os, lawv yeej raug txoj kev txom nyem ib yam li yus thiab.